Lam Sogo. Tini oro sini BJP tai IPF ti yakari phainyai party sini oro tini prai 11 poribar tai 47 voters borok am chai sini 12 takar jala constituency ni voters ro tai borok no sung khabai khobanya sung tini lamsoka tai sini oro sini norjotong saimon phaiman japakya sini TT ADC hapangni honorable CEM tai sini TT ADC hapangni honorable deputy CEM tai honorable MDC tai sini joto Central Committee ni leaders so sung borno jotona palka tini sini thanchane mari greater tipralen naharai sung borno tini omar lamsa netarongno netrirongno ani chobani chibai hambai no bukti jating kasu sini rignai kanani sini kan barak rignai kanai school thanani movement ma khayo common ko sung tipra saro tamungi haing khaba